Kardom, arni kangsam akardom kadokave aphan tame pi pajir-iklo. Lasi peningve nanglitum along kevang ke neli thekthe pen chini seta peningve nanglitum along pen ithenat Arnam alam kecharli damji aphansi ning hang. Lasi labangso Bible neli kachongvai damji aning kehang ke 1 Peter angdengpi 5 angdengso 6 along. Lake ilitum aphansi kipulo. 1 Peter angdengpi 5 angdengso 6 along. Pima dak nangketokpi ke 6 along pen langdamlo pulo tangte, labang ke ilitum kechipibi nangji Arnam along pen ilitum kadokave chipibi nangji kopuson a-order. Lapen ilitum jongsi chipibihek pen pulo tangte kosonsi Arnam itum aphan ahirjume itum iphan ikipiji. Lasonsi labangso Bible along toklo. Lasi chethanthe aphrang neli Arnam choromlang. Kanghon kangjinso theparpi kimo Jisu, nangmen aphansi nangchoromlo. Hemphu jo non apor neli papi nangmen aphan chiningri ke lapu-anlo. Lapusonsi kadokave nanglam kangthir ithe thini neli kecharliji aphan ning hang, mate neli papi ingthirthe, papi ading tur, mate neli nangphansi ningrilo. La apotsi kadokave nangpangthir tha. Ithenat alam kecharli kethekji aphan, kemesen nang hastro ateng pen isi kepabar thekji aphan nang rang tha. Langpo langle aphrang Hemphu Jisu nangmen aphansi nangchoromlo. Amen. To, 1 Peter angdengpi 5 lapen angdengso 6 pen nerkep an langdam sinang. Kadokave apharman neli langdamlang. Lasi nanglitum kachipibihek pen Arnam ajakong kethepik ari aber donon. Anke Arnam nanglitum aphan athikpet apor ahut nang ingthurpo. Lapen throksi along, nanglitum ning kebidam ason an alangliphan le hodaipet non. Pima alangli ke nanglitum aphan nangmathaver. Lapen nerkep along, nanglitum akamatha karsik pen lapen no kang-ar pen le donon. Nanglitum hutur hi Isorpo ke kangrong ahingho ason komatne aphan kechorjisi chorivunglo. Bible kangthir aputhak Arnam hirjume le pidonang. Lasi non labangso Bible along neli kaporhidam kelong ateng ke ili Arnam pen apar tongsi ili klem nangji lapen dam nangji ma, mate kopilo, Arnam pen abersi ili kedo kethak nangji. Ilitum aning, ilitum akaningje, ilitum akeklem, la kadokave pen sitame Arnam pen ilitum ke kachipibi nangji. Lasi dak Bible along pulo ke di, chipibihek pen Arnam ajakong kethepik ari aber donon tha. Tangte kopilo ilitum keklem nangji ke, ilitum Arnam alangsi ilitum aphan ke kepinchongvek abang. Alanglisi kopilo itum aphan isorjonvek abang. Longle aduk pen ensi alangli kadokave monit arji ason peplangsi alangli ilitum aphan pinchonglo. Tangte non apirthe along chelangdamlonang. Ili Christian atumsi kangri kangkrang, dokai doro, mek plengple, chipindak, kanghu kanghi, lapuson apirthe si itum non dopik hangjang. Tangte lake kopilo ilitum Arnam ajakong kethe parpik ari aber tongsi dolo ma, matangte Arnam ajakong kethe parpik ari athaksi ilitum kedolo? Ilitum Christian, Christian pu kachekrong atumsi kangri kangkrang, kachebohong, kachetheng kangho, lapuson atum thekdun longpik. Tangte Arnam ilitum aphan akipu abangke itum ale avedetlo. Arnam penang apor tame ilisi themunaklo. Arnam penang apor tame ilisi kopilo, jakong themunaklo. Arnam aphansi ili kasorjon ateng asonsi dokoklo. Dak hastro along itum aphan kipu ke cheton tipen khangjang. Kachipindak mane abangke kopilo, keplang, keplang di ahem gari motor kadokave dopiklo. Lapen kecho kejun, kechome junme, kachipindeng apiri ador keso keso. Tangte labangso amonit tame kopilo, pirthe along chipindakji, chiparokaji. Sita ladak Bible along itum aphan kipu ke, ajat sita nangtum chipibihek tu. Jongsi ilitum Arnam penang apor itum ajak ili jongsi chipathemunak pulo tangte, ilitum aphan ke Arnam ke kepabijilok si itum aphan ahirjuno pipo. Jongsi Arnam penang apor tame ili chipathemunak, ili chipathekmunak pulo tangte, ilitum aphan ke Arnam ke itum aphan epanung bompo, itum aphan elangle bompo. Athe ke dak hastro alongsi pulo, jongsi ilitum kachipibihek pen Arnam ajakong kethe parpik ari aber itum dolo pulo tangte kopilo, anke Arnam nanglitum aphan athikpet apor ahut nang-ingthurpo. Tang. Ilitum aphan dak hastro along pen ke itum aphan ipu-etlo, ithan-etlo. Jongsi ilitum Arnam ajakong kethe parpik alangli ari aber jongsi itum dolo mate chipibihek pen pirthe along tame monit hiyan angbong tame, kopilo di, kachinghon, kachelangselet abang kali, kachinghon, dampro le chetong tame lam kangsam pen, kachinghon pen, lapuson kachingki di, ako don ra tame, jirpi jirpo tame angdeng anghoi chibibe pen, lapuson chedam chevang itum dolo pulo tangte, itum athek apor ahut itum aphan ansose si itum aphan ingthurpo. Lapen itum ansose itum akai achethe along kopilo, di, Arnam itum aphan ahirjume ansose itum piji. Jongsi Arnam penang apor ili jongsi themunak pulo tangte, ilitum aphan ke Arnam ahirjuno si piji. Athe alangli, alang asomar chot ili ke di. Ili pirthe along ke thekpiklo, pirthe along ke ne henlo kethek ne. Bonsita Arnam along ke ilitum kopilo ador ave. Mate Arnam along ke itum thekpik, rikpik pu itum chipindak muve. Athe nangli pirthe along thekpik rikpiklo sitame Arnam jongsi nangliphan gyan kethek kiri akanghon jongsi nangliphan pipe pulo tangte, nangli lapuson cheman longledetji. Nanglo, lapen throksi along, nanglitum kaning bidam ason an alangliphan le hodai pet non, alang pima alangli ke nanglitum aphan nangmathaver. Lahenlo, ilitum kopine itum aning kebidam ason dokoklang. Di, ilitum longji ma longle ma, ilitum lapuson kaning bidam dolang pulo tangte, alangliphan le hodai pet non tang. Pima nangli ning kethe pen, nangli kroithir klong pen, nangli ning thir-et pen, nangli kekroi pen nangli dolo, donon, pen alangliphan hodai pet non. Puson, lapuson nangli ora do pen dolo pulo tangte, pima alangli itum aphan imathaji. Lasi Arnam ke ilitum aphan kaike sita hedi, kopilo, itum aphan kemathaver, itum aphan akanghonver pen ajoksi ilitum pirthe akesung pen tame itum jorlonglo. Komatne atum abangke chematha tahai. Padap narsuni pen ningve apor, la kadokave prekjam prekjam keklem itum chipu thekthe, itum kepho nangji angbong tame itum do, bonta me itum ke lahai kachetong tilong ke kopilo, emethang keklem kechok apot, mate emethang kachere thek apot pusi joklo pu itum chematha tahai. Bonta me la kali. Ilitum keklem kechok keme apot kali, itum Bible alongsi pu. Lake nangtum aphan nesi nangrailo pu itum aphan Bible alongsi pulo. Lasi dak throksi along itum ajat ason le itum ning kepidam dolang pulo tangte alangliphan hodai pet non, nangli kekroi thirklong pen, nangli ining ingthur-et pen, nangli kanghon thek pen. Ano pu tangte itum aphan ning kebi, itum aphan kelongle ason an tame itum aphan Arnam aphan than pulo tangte labangso ning kethe kopilo, itum aphan ipivekji. Lahenlo. Lapen dak nerkep along ke, nanglitum kamatha karsik pen lapen no chepang-art pen le donon. Nanglitum ahotur ahi isi arpo kangrong angho ason komatne aphan kechojisi chorivunglo. Tangte non itum kopilo, kamatha keparsik nangji aporlo lapen no kang-ar pen kedo nangji apor. No kang-ar pulo tangte kopilo, itum kaike tame kachesik mek, ilitum ahem along komatne atum kanghu vangji pulo tangte labangso kanghu atum ke labangso ahem along nangthan thelo. Laso ateng apor itum kanghu atum vangji puke itum aphan ithanthe. Dei. Bonsita labangso ahem hemphu je labang paningve ke alangli dak labangso ahem along kanghu atum vangji pu alangli kachini-et pen jo pangthang seta lapen alangli mekjang bong hun sitame alangli no kang-ar pen kedo pen labangso akanghu atum kevang agom kelongdun pen ahemphu tame kopilo, kethurdun pen ba karjudun long ason thakthak non itum henlo kopilo, no kang-ar lapen kamatha keparsik nangji. Athema non labangso pirthe along ke Soitan akehai apirthe. Mate itum aphan ke Soitan ke, itum aphan kephangno, komatne lapuson aning kehingno, lapen komatne lapuson Soitan abe kedunji aning kehang-e abang ason aphan ke Soitan ke lapusonsi aning aronglo. Ladak nanglitum ahotur hi-i sarpo kangrong angho ason komatne ta. Mane komatne Soitan abe, komatne Soitan aphi kedunji lapuson aning kehang abang pulo tangte Soitan ke halabangso atum aphan ke ansose si aning chirungpo. Ansose latum aphan aning prongpo. Lapusonsi itum aphan Bible along pulo. Ilitum ahemphu kevangji itum aphan ke itum thanthelo. Bonsita kaike itum no kang-ar lapen kamatha keparsik komantusi itum ahemphu kevangji. Komantu apor ahemphu kevangji apor itum chini, itum jirlo lone, lapen itum amek bor lone, lapen itum kopilo, kam keklem bom along lone, lapen konatne nangli gari pen kedam bom ahut lone, nangli along Hemphu kevangji. Si halaso ahut kosonsi kopilo, Hemphu kevang pen itum kedun longji. Lale non abangke itum chisi konat. Lasi pirthe kedo un ahut, de, pirthe hijan along monit hijan angbong tame ilitum kachelangselet, kachesorsar, kachepinrem hedi, kachepuchoi, lapen kehonthe dunthap, lapuson aning pen itum chepahelo ra, de, kachinghon, kacherap, lapen chedam chevang, Arnam aning kehang ateng pen jongsi itum keklem pen dothak pulotangte itum aphan Arnam ahirjume itum aphan ipipe pu kali, itum aphan pivekji. Lapuson si neli tame nanglitum pen paningve labangso isi Pitor angdengpi 5 angdengso 6 pen 8 nanglitum aphan kecharli. Neli kethek-o kali, lapen neli tame kekroi-o lapu kalilang. Bonsitame lapuson di Arnam pen kadokave nanglitum pen lapen neli pen tame isi Arnam ahirjume kelong rapet mate kosonsi ili Arnam ajakong kethe parpik ari aber kedun nangji. Nangli Arnam ari aber jongsi nangli dolo pulotangte nangliphan ansosi si nangli chethe lapen nangli karjong aphan nangraiji lapen nangrapji. Lapen jongsi ilitum Arnam pen nangpar ili themonak pulotangte itum aphan ekai along ke itum aphan epangno kepanungji loksi Arnam ke jisiklo. Pema hastro along tame itum aphan pulo ke di, itum akekroi, ilitum akekroi hanjang amu as pen tame pangbar. Hanjang amu anle nangtum kekroi do-an ta sining arat nangtum lutdun longji mate sining arat ke nangtum aphan tame adim do, itum aphan ipulo. Lasi piningve neli lahai the theni kopilo, isi Pitor angdengpi 5 angdengso 6 pen 8 lahai the theni kecharli along pensi neli pajut kokpo. Lasi nanglitum bangso neli kethan along ithe theni akechok pen nangtum arju pen jongsi nangtum do pulotangte ansosi Arnam anong pethe nang, lapen karju atum an along akai par akai chethe Arnam ahirjume le pidun bom nang. Si chorolo peningve neli lapu-ansi Arnam lamthe theni kachethan along pajut pon kokpo, lasi labangso aputhak Arnam ahirjume le pidun nang. Amen.